Ar diwrnod y Lluoedd Arfog, rwyf am ddweud gair o ddiolch arbennig i bawb sydd wedi gwneud cymaint i ddiogelu Cymru yn ystod y pandemig coronavirus. Mae'r cyfnod hwn wedi bod yn hynod eithriadol mewn cymaint o ffyrdd. Ar unrhyw amser arall, byddai wedi bod yn anarferol dros ben gweld llawer o ddynion a merched mewn uniform yn swyddfeydd Llywodraeth Cymru. Ond pan oedd y pandemig ar ei weithaf, roedd ein Lluoedd Arfog yn bresennol, yn cymryd ei ran ac yn helpu gyda sawl agwedd ar yr argyfwng. Rydych chi wedi bod yno ar hyd yr argyfwng, yn cynllunio a threfnu, yn gyrru ambulansys ac yn staffio unedau profi symudol, yn dosbarthu PPE anfodol i cartrefi gofal ac yn helpu i arwain y byd gyda raglen frechu llwyddiannus Cymru. Wrth i wythnos y Lluoedd Arfog ddod i ben am eleni, dyma ni yn ddweud diolch o waelod galon am eich holl waith ac am ddal ati i weithio dros ein genedl.